scooty kalajak man hai kau tang boba ke mak kamu. Abo to scooty to mia horni simni ko kharamani. Engke scooty to rom di kijang bolongo kalajak bolong phopjak. Engka phopjak engka sabni kha bojak ni borok phaiga saimi ya ko tak phano. Engka bono jara sine to khobo na phai manai. Thayo mamak lai kamu. Bojaga o jaga mung tamu. Jaga bu mungkhe tabu jotono saima bo khumchak park ni hinjago kaisa. Engka o jaga no kalajak. Engka mohai jaga rogo mohai ko scooty ro kalajak mon khub wana ma sijano. Engka tabu sabni to khap to saima kho. Ab tabu sing aini yago yaphirika tabu borong saiman sinai. Nengke bojaga o jaga ni no. Angke o jaga ni no sthai di no. O gana ona ni no. Ini sini mung. Ani bu mungkhe ting de proma.